Cov phooj ywg na, kuv thaij peb tug noog rau nej saib na. Tus sab pem no, no mas tus no mas yog tus uas kuv cuab cuab na. Tus niaj hnub cuab na, tus sab pem no. Tus nquab no los yeej yog tus kuv niaj hnub cuab na, tab ob hnub no plhis plhis plaub dab dab tuaj. Nquab no, ho tus ntawm no no mas yog tus kuv nqa xaiv tus, xaiv kom kuv nqa los sim no na yom, sim cuab seb puas zoo cuab no na. Ces kaj ntug kuv yuav nqa mus sim na cov phooj ywg na, tab tus noog no mas kuv saib mas nws tsis zoo cuab na, tab tom plhis plaub thiab. Nws tsis heev na, tus noog no na, me me li. Tus sab pem no no mas yog tus kuv cuab cuab na, ziaj no tsis tshua quaj na, plhis plaub. Tus nquab no kuj plhis plaub kawg. Tus ntawm no mas tsis yog kuv tus na cov phooj ywg na. Yog nej leej twg yuav noog nug tau, nug yuav tus ntawm no na, no mas tus noog me me tab mas ntshe lam yuav mus tso maiv xwb lauj, kaj ntug kuv mus cuab kuv mam tso rau nej saib na, tes puas zoo cuab lauj. Nws kuv nqa los na, tus tswv no kom kuv nqa los cuab sim puas zoo cuab na. Ho tus pem no yog kuv tus, tus nquab kuj yog kuv tus na. Ces kuv thaij lus no tso nej saib xwb na cov phooj ywg na, peb mam sib ntsib dua na, sawv daws nyob zoo na.